Una welcome back to Upside Down News. I don come back again with another ogbonge tori wey dey happen for our obodo Naija. Will you keep quiet? Now, for the past few days, e get one matter wey dey fly for the internet. Chai. Israel and Sheila, Davido logistic manager. Chai, marriage na dey trend for the internet. No be small thing o. Na Israel even first bring the matter out, come type am for social media, say e no do again, this, that, that, begin dey complain about the wife, blah, blah, blah. Na so e blast the girl, blast the family, blast. Ah, ah! So e come carry the matter come online. Na the mistake wey e do be that. Im fuck up. E no behave like man at all. That man fuck up big time. You come dey embarrass your in-laws online. Come allow social media dey put mouth for your marriage, dey insult your wife and the people. Dey insult you, some dey insult you, some dey insult your wife and the people. You think say you dey wise? E no good now. So na so the matter come dey, dey fly. Ha! No be small thing o. As we dey talk like this sef, Nigerian girls, all these desperate retired olosho, dem don full Israel DM. Dem dey even beg Israel make e come marry dem. Israel don get free wives. Sometimes dem ready to go meet Israel for free. Make Israel just marry dem for free. One say if e wife say e no do again, say make e come marry am, say im dey available. Now, Israel don blast matter come online finish. The girl sef come talk her own part online. So na online dem dey throw their bomb. Except say e get wetin una no dey talk o. But if na wetin really cause problem be this, I no sure say this one na problem wey e reach to bring come online, because online no go give una solution. According to the story online, be say Israel wife dey complain about Israel. That's Israel, say Israel dey do mumu, say make e go get job. Say why e go dey do mumu mumu dey give Davido? Na wetin the man dey do before him come marry you? Abi una two no date? Even if na 1 week una date, you no know wetin, you no ask am wetin e dey do, or you no dey see am, you no dey online. Will you keep quiet? If you know say you no dey okay with am, why you no tell am that time? Dey do im own work, logistic manager to Davido, so na big achievement, honestly, because e dey cash out big time. But the question be say, the money wey e dey cash out from there, so im dey invest am? Chai. Now, na Israel marriage na dey trend for social media. Ah, see, marriage, relationship, lover, anyone wey you wan call am. As long as the two opposite sex dem dey together like this, comot body. Comot body o, as long as e no involve life and death, comot body. Dem go use you settle later. Na you shame go catch. Shame go catch you. You dey advise the man, abi na the woman you dey advise? Later dem go come back, use all of una take settle. I'm speaking from experience. I don learn the hard way for that area. So for this whole matter, na Israel na I blame. Yes, I blame Israel big time. Will you keep quiet? Na man e be, e no handle the matter as man at all. E no make sense. You understand? Una know wetin come happen. All Nigeria girls, as I dey talk to you like this, all these Nigeria girls wey dey for Israel DM so, dem don dey pack load dey go Israel house. Israel wife just pack comot for house, gbam. You see all the girls wey dey for Israel DM, dem don dey, how dem take locate Israel address? All the girls na so dem dey move in one by one like say na party dem dey go do. Ah, Israel don get free wife so. Una no forget say una dey listen to Upside Down News by Maro. Until I see una next time, make una remain blessed. Una no worry, I dey come back again with another ogbonge tori wey dey happen for our obodo Naija. Una get?